Бакъо ларъярхой дуьненан юкъара АГОРА а, бакъонан инициатива а юкъараллаш, Европерчу адамийн бакъонийн кхеле арз хьажийна, дахар хадор а, гӀело яр а дехкарх, кхелехула бакъо лаха йиш хиларх долу дуьненан юкъара низамаш талхийна Дагестанера бархӀ стаг вер толлуш аьлла. Оцу хьокъехь хаам баржийна РБК агенталло. Орзехь бакъо ларъярхоша билгалдоккху талламо адвокатийн дехар кхочушдина ца хилар. 2016-чу шеран гурахь кегий нах байча, талламо церан телефонаш сиха ца зейтина, видеотерганна хӀиттийначу камерашкара тоьшаллаш ца довзийтина боху юристаша. Цул сов ур-атталла бехктакхаман гӀуллакх довза аьтто а ца бина адвокаташна талламчаш хьовха кхело а. 2016-чу шеран гӀадужу-баттахь айдина Дагестанера бархӀ вахархо лачкъорах долу гӀуллакх. Гиначара тоьшалла дарехь, лецна кхаа декъе а беккъа машенашкахь дӀабигина и нах. ТӀаьхьо церан декъий Нохчийчохь схьакарийна, Ӏедало бахарехь, машенашкахь хиллачу кегийрхоша герзаш диттина полицина тӀе. Оцу тасадаларехь байина уьш. Нохчийчоьнан долара мехкадаьтта пайде дерзор тешор ду Самарерчу мехкадаьтта сервис компанина, хаам бо Нефтегаз.ру портало. Цхьаьнакхетар хилла оцу хьокъехь компанин директор Яндемиров Алексей Нохчийчоьнан куьйгалхочун, министрийн кабинетан администрацин буьйранчица Таймасханов ГӀаласца. Мехкадаьтта доккху гӀирс тобар шена тӀеэцна компанино. Нохчийчуьрчу маьӀдан долчу меттигех 2000 герга ю республикан долахь. 7740 гектар латта тӀехь 1100 хьоста. Царех дукхахъерш болх беш яц кху муьрехь. 2016-чу шарахь Нохчийчуьрчу онкологин центро радиацица болх бен дарбан гӀирс оьцуш, контракт хӀоттийна хилла Оьрсийчоьнан цхьана регионерчу фирмица 16 миллион соьмана. Бина барт кхочушбеш, онкоцентро и ахча дӀа а хьажийна гӀирс бухкучу фирме. Амма дӀахьийсинчохь дисина миллионаш. Онкоцентрна бина тешнабехк Ӏора а баьккхина, Нохчийчуьрчу прокуратуро тешнабехк бинчу фирмина дуьхьал дов айдайтина талламан комитете. Фирмано кхечу метте дӀабоьхкина хилла Нохчийчоьно ахча дӀа а делла эцна ларалуш болу гӀирс. Маршо радион боцу хаамаш бара уьш.